Il fut un temps, avant que les anneaux ne soient forgés, avant que le nom même de Sauron n'inspire la terreur, où les seigneurs des elfes marchaient encore à la lumière des étoiles. Finrod Félagonde, fils de Finarfin, frère de Galadriel, était de ceux-là. Roi bâtisseur, il fonda Nargothrond dans les profondeurs de l'ouest de Beleriand, un royaume de sagesse, de beauté et de silence. Mais derrière ses yeux clairs brillait une inquiétude ancienne, car le monde changeait. Au nord, Morgoth, le noir ennemi du monde, dressait ses armées dans l'ombre. Le serment insensé de Féanor avait semé la discorde parmi les Noldor, et les trahisons successives avaient fragilisé leur unité. L'espoir faiblissait, et les ténèbres gagnaient du terrain. Mais Finrod n'avait pas oublié. Lors des jours sombres de l'Adagor Bragolash, un homme lui avait sauvé la vie, Barahir. Et ce jour-là, le prince elfe avait juré de le payer au centuple. Ce serment, prononcé au cœur de la guerre, allait le lier à jamais au destin d'un autre. Le fils de Barahir, Beren. Or, sur la route de ce destin se tenait un être bien plus redoutable qu'un simple capitaine, Sauron, serviteur de Morgoth, maître des formes trompeuses, commandant de la tour maudite de Tol Ngoroth. Il n'était pas encore le seigneur des anneaux, mais déjà il tissait ses toiles dans l'obscurité. Et c'est là, dans cette première confrontation oubliée, que les chemins de Finrod et de Sauron allaient se croiser, dans un duel sans épée, mais non sans souffrance. Si vous sentez que la lumière de Finrod mérite d'être ravivée, même face aux ténèbres de Sauron, alors abonnez-vous et laissez un like, cela comptera peut-être plus qu'un Silmaril. Beren était seul, fils de Barahir, dernier survivant des montagnes de Dorthonion. Il fuyait les terres ravagées, là où les flammes de la Dagor Bragolash avaient tout dévoré, forêt, foyer, famille. Il portait en lui l'écho d'un monde en ruine et le souvenir d'un père mort pour protéger un prince elfe. Ce prince, c'était Finrod Félagonde. Guidé par les légendes et les anciennes promesses, Beren traversa plaines et collines, évitant les espions du Nord, jusqu'à atteindre les portes cachées de Nargothrond. Il entra dans la salle de pierre et de lumière sans armes ni escorte, mais avec un nom sur les lèvres, celui de Barahir. Et ce nom fit trembler le cœur de Finrod, car les serments faits par les elfes ne sont pas de simples mots. Il lie l'âme aussi sûrement qu'un anneau l'enchaîne à une volonté. Et Finrod, en se levant de son trône, savait que l'instant venu était arrivé. Mais tous ne l'entendirent pas ainsi. Dans l'ombre des colonnes de Nargothrond, Célégorm et Curufin, fils de Féanor, nourrissaient d'autres desseins. Eux aussi liés par serment mais à une cause plus sombre, celle de récupérer les Silmarils par tous les moyens, sans pitié ni honneur. À leurs yeux, Beren n'était qu'un homme téméraire et Finrod un roi aveuglé par l'orgueil d'anciennes dettes. Ils parlèrent aux Noldor, instillant la peur, la méfiance, le doute. Et les mots firent donne leur œuvre. Aucun ne voulut suivre leur roi. Alors Finrod déposa sa couronne en silence. Il la plaça sur les genoux de son intendant, disant qu'il partait non comme roi, mais comme frère d'armes. Il choisit 10 compagnons parmi les plus fidèles, se para d'un simple manteau et partit avec Beren vers le nord, vers la mort peut-être, mais avec l'honneur intact. La route vers Angband était longue, peuplée d'ombres mouvantes et de pièges anciens. Chaque pas les rapprochait du cœur du mal, là où Morgoth régnait, là où les Silmarils brûlaient encore sur son front. Mais avant d'approcher la forteresse noire, il leur fallait traverser un territoire gardé par un esprit aussi rusé que cruel, Sauron. Pour échapper à ses yeux, Finrod usa de magie et de chants anciens. Il métamorphosa leur apparence par des enchantements subtils et tous prirent l'apparence d'orques en maraude. Mais les enchantements des Eldar, même puissants, ne sont pas infaillibles face à celui qui fut jadis maître des formes et des masques. À Tol Ngorroth, la tour de l'île du loup-garou, Sauron les attendait. Non pas par hasard.
Il sentait dans le tissage du monde que quelque chose approchait. Une erreur infime, une dissonance dans le souffle du vent suffit à éveiller ses soupçons. Finrod et ses compagnons furent arrêtés, enchaînés, jetés dans les cachots humides sous la tour. Et c'est là, dans cette obscurité poisseuse, que commença un duel comme nul autre. Car Sauron ne tue pas sans comprendre. Il questionne, il observe, il dissèque les vérités. Il voulait savoir qui étaient ces orques au regard trop droit, au silence trop lourd. Et pour cela, il entama un combat d'un autre temps, une lutte de volonté, une joute de chants, où les paroles deviennent flèches et les esprits des remparts. Finrod chanta. Il chanta les grandes heures de Valinor, la clarté des deux arbres, les océans d'écume blanche et les premières étoiles. Il opposa à l'ombre la mémoire de la lumière. Mais Sauron était un esprit ancien, corrompu, mais encore plein de puissance. Ses réponses étaient sabre chaud, étermati poison, doute, feu noir, et déjà les chaînes se resserraient. La tour se dressait sur une île de pierre noire, au milieu des eaux troubles du fleuve Sirion. Jadis nommée Minas Tirith, elle avait été bâtie par Finrod lui-même pour surveiller le nord. Mais désormais, sous le règne de Sauron, elle portait un autre nom, Tol Ingoroth, l'île des loups-garous. Là, dans les entrailles humides de cette forteresse maudite, Finrod et ses compagnons furent jetés, enchaînés comme bétail. L'air y était épais, saturé de peur ancienne et de hurlements lointains. Et dans les ténèbres rampait une présence, pas de chair mais d'esprit, qui sondait, fouillait, corrompait. Sauron. Il n'usa ni de fer ni de flamme pour interroger ses prisonniers. Son arme était la voix, douce, insinuante, patientant dans le silence. Il savait que l'un d'eux portait un dessein caché, et il se plaisait à éplucher leurs pensées, lentement, méthodiquement, comme on retire les feuilles d'une rose avant d'atteindre l'épine. Mais Finrod résista. Il ne parla pas. Il chanta. Ce fut un duel sans épée, mais non sans violence. Un duel d'incantations anciennes où les mots tissaient des visions plus vraies de que nature. À travers le chant, Finrod évoquait la lumière de Valinor, les jardins d'Esté, les échos d'Aman et les premières aurores d'Arda. Il dressait un rempart de mémoire et de beauté contre l'assaut de l'ombre. Mais Sauron n'était pas un simple serviteur. Jadis appelé Méron, il avait été un esprit du feu, un disciple d'Olé, avant de tomber sous l'influence de Morgoth. Son chant était empli de ruses et d'orgueil, de froide vérité et de promesses dévoyées. Il répondait par le souvenir de la chute, des flammes noires, des serments brisés. Et peu à peu, le chant de Finrod faiblit. Alors, Sauron sut. Il n'avait pas besoin de nom. Le silence de ses captifs lui avait déjà tout dit. Il comprit que ses prisonniers n'étaient pas des orques. Il comprit que l'un d'eux était un prince, et l'autre, un homme qui portait en lui la trace d'une lignée interdite. Mais Sauron n'était pas pressé. Il avait tout son temps. Chaque nuit, il ouvrait la porte du cachot, et chaque nuit, il laissait entrer un loup-garou. Une bête venue de ses propres créations, affamée, assoiffée de chair vivante. Et chaque nuit, l'un des compagnons tombait. Hurlements, os brisés, puis de nouveau le silence. Finrod priait en silence. Beren pleurait sans bruit, mais aucune aide ne venait. Car même les Valar, dans ce coin reculé du monde, semblaient avoir détourné le regard. Les jours passaient. Il ne restait plus que deux âmes debout, Finrod et Beren. Et c'est alors que Sauron, pensant porter le coup de grâce, envoya son dernier monstre. Une créature plus ancienne, plus sauvage, plus puissante que les autres. Son souffle fétide emplissait la cellule comme un brouillard de mort. Ses griffes labouraient croque la pierre. Son hurlement fit trembler les murs. Et à ce moment-là, Finrod rompit ses chaînes. Il ne chanta pas, il ne créa pas. Il bondit, nu, affamé, blessé, et il affronta la bête. Il ne fut plus roi, il fut lion, il fut lumière. Il fut l'ultime éclat de Nargothrond dressé seul face à la morsure de l'abîme.
Le combat fut bref, les crocs s'entrechoquèrent, le sang coula. Quand le silence revint, Beren leva les yeux. La bête était morte, et Finrod aussi. Allongé sur le sol froid, le regard tourné vers les étoiles qu'il ne voyait plus, le prince n'avait plus d'armes, plus de palais, plus de sujets. Mais il avait tenu parole, et cela suffit. La cellule était plongée dans un silence pesant. Le souffle rauque de la bête mourante s'éteignait lentement et Beren, encore vivant, restait figé, les mains crispées sur les chaînes rompues. Devant lui, le corps de Finrod gisait sur le sol de pierre, meurtri, lacéré, baigné de son propre sang. Aucun mot ne fut prononcé. Il n'y avait plus rien à dire. Le roi de Nargothrond avait tenu sa promesse. Sauron, depuis les hauteurs de sa tour, ressentit ce qu'il venait de perdre. Il n'avait pas prévu ce dénouement. Il n'avait pas vu venir cette force, cette dernière flamme que le prince elfe avait puisée dans l'amitié et le serment. Il avait cru maîtriser le jeu, il avait gagné le duel des champs, il avait arraché la vérité, mais il avait sous-estimé ce que les Eldar appellent la loyauté sacrée. Pendant des jours, il avait joué avec ses proies. Il avait dévoilé leur véritable nature, arraché leur visage, fait tomber les illusions une à une. Chaque nuit, il avait offert un compagnon aux mâchoires de ses loups, savourant la peur dans leurs yeux. Il voulait briser leur volonté avant de les tuer. Mais Finrod n'avait jamais cédé. Même lorsque les chants avaient cessé, même lorsque son esprit était épuisé, il avait tenu bon. Et quand Beren, seul survivant, fut à son tour livré à la créature la plus féroce de la tour, le prince enchaîné trouva encore la force de se dresser. Personne ne sait exactement comment il brisa ses fers. Était-ce la dernière magie d'Enoldor? Était-ce simplement la puissance du serment? Peut-être les deux. Toujours est-il qu'il se jeta sans hésiter entre son ami et la gueule du monstre. Le combat fut bref mais d'une violence inouïe. Les crocs arrachèrent la cheville et la chair. Les griffes lacérèrent la peau. Finrod ne recula pas. Il frappa sans armes, à main nue, comme un animal acculé mais avec la noblesse d'un roi. Il tua la bête, et en retour, il fut déchiqueté. Il ne créa pas. Aucun appel à l'aide, aucun gémissement, seulement ce regard tourné vers Beren, cet instant suspendu, comme une lueur de paix au cœur de l'horreur. Puis son corps s'effondra, privé de souffle, mais non de lumière. Dans les textes anciens, on dit que Finrod mourut sans regret. Il ne vit pas la Silmaril, il ne vit pas Beren retrouver Lúthien. Mais il vit, jusqu'à son dernier souffle, la fidélité transformée en acte. Son corps fut laissé là, dans l'obscurité. Aucun tombeau, aucun chant d'adieu. Mais dans l'éternité des souvenirs elfiques, ce sacrifice devint légende. Et Beren, tremblant mais vivant, pleura longuement sur la dépouille de son sauveur. Il ne dit rien. Il n'avait pas besoin de mots. Ce qu'il avait vu resterait gravé à jamais. Un roi mort sans couronne, mais dont la grandeur n'avait jamais été aussi éclatante. À Tol Ingaoroth, un silence nouveau s'était installé. Même les loups semblaient hésiter, comme si l'ombre elle-même avait reculé un instant. Sauron, malgré sa victoire, comprit ce jour-là que certains ennemis ne se soumettent jamais vraiment, et que parfois même la mort peut être un triomphe. Le corps de Finrod resta dans l'ombre de la tour, sans linceul, sans sépulture. Mais son souvenir, lui, franchit les murs de pierre et les fleuves maudits. Beren survécut. Brisé, errant, il fut sauvé par Lúthien, venu seul défier les ténèbres avec pour seule arme la puissance de son chant. Ensemble, ils renversèrent Sauron de sa propre tour, brisèrent de laids maléfices et libérèrent les esprits captifs. Mais Finrod ne revint pas. Et même Lúthien, dont la voix faisait trembler la nuit, ne put ramener celui qui avait déjà franchi les portes de Mandos. Lorsque Beren raconta ce qu'il avait vu, ce qu'il avait vécu, les Eldar pleurèrent. À Nargothrond, le trône de Finrod fut laissé vide. Nul n'osa prendre sa place.
car régner après lui aurait été une trahison. La cité se referma sur son deuil et ses halls perdirent leur éclat. Même les eaux du Narog semblèrent couler plus lentement, comme si la nature elle-même honorait la mémoire de son bâtisseur. On parla longtemps dans les chants du roi qui partit sans couronne, de l'elfe qui défia l'un des plus terribles lieutenants de Morgoth sans armes ni armée. Finrod devint plus qu'un nom, il devint un mythe, celui qui n'oublia pas le serment fait à Barahir, celui qui accueillit un homme en fuyant les haines de son propre peuple, celui qui, face à la terreur, ne ploya pas, et qui, dans les ténèbres les plus épaisses, alluma une flamme que Sauron lui-même ne put éteindre. Les hommes le chantèrent pendant des âges, les elfes murmurèrent son nom dans les bois profonds, et même les Valar, depuis les rivages d'Aman, gardèrent en silence la mémoire de cet acte sans égal. On dit que Mandos lui-même fut ému, que la mort de Finrod n'était pas une fin mais un passage, car même dans les ténèbres les plus profondes, la lumière des justes brille encore. Et si ce récit vous a touché, si vous ressentez encore le souffle de ces anciennes légendes dans votre cœur, alors abonnez-vous. Comme les chroniques de la Terre du Milieu, ce voyage ne fait que commencer. Et n'oubliez pas, un simple like, parfois, suffit à rallumer la lumière d'un monde oublié.